Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Սաղմոս 32-րդ։ Խոստովանութիւն եւ թողութիւն։ Սաղմոս Դաւիթի ժողովածուէն, իմաստութեան երգ։ Երանի անոր, որուն յանցանքները թողութիւն գտան, որուն մեղքերը ներուեցան։ Երանի այն մարդուն, որուն մեղքը Տէրը նկատի չ'առներ, որուն հոգիին մէջ նենգութիւն չկայ։ Որքան ատեն որ մեղքերս չխոստովանեցայ, ոսկորներս մաշեցան օրն ի բուն աղաղակելէն։ Գիշեր ցերեկ հարուածներ տեղացուցիր իմ վրաս, Տէր, եւ իմ ուժս խամրեցաւ ամրան տաքէն չորցած խոտի պէս։ Մեղքս քեզի յայտնեցի, անօրէնութիւնս չծածկեցի, ըսի. «Տիրոջ խոստովանիմ յանցանքներս», եւ դուն ներեցիր մեղքս ու ջնջեցիր պատիժս։ Ասոր համար աստուածապաշտ ամէն մարդ աղօթքով պիտի դիմէ քեզի, ամէն անգամ որ անդրադառնայ, թէ մեղքի մէջ կը գտնուի, եւ վիշտերը, նոյնիսկ եթէ հեղեղի պէս զինք ողողեն, բնաւ պիտի չկարենան մօտենալ իրեն։ Դուն ես ապաստանարանս, զիս նեղութենէ զերծ կը պահես եւ ազատութեան երգերով կը շրջապատես։ Քեզի պիտի սորվեցնեմ, կ'ըսէ Տէրը, ցոյց պիտի տամ, թէ ինչ ճամբով պէտք է երթաս, պիտի խրատեմ քեզ եւ աչքս քու վրադ պիտի ըլլայ։ Մի՛ ըլլար ձիու կամ ջորիի պէս, որոնք իրենց բռնելիք ուղղութիւնը չեն գիտեր եւ որոնց կզակին լկամ ու սանձ պէտք է դնես, որպէսզի քեզի ենթարկուին։ Ամբարիշտը բազմաթիւ տանջանքներու պիտի ենթարկուի, սակայն Տէրը իր սիրովը կը պատէ ան, որ իրեն կը վստահի։ Ո՛վ արդարներ, Տիրոջմով ուրախացէք ու ցնծացէք, ցնծութեամբ երգեցէք դուք, բոլորդ, որ սրտով ուղիղ էք։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։